Iya tonang mitaku. Seddi ko makko suasana ngerra seddi pertama biccu. Bah. Puji ladde biasa tu malebba, malebba. Bah, iya, ya puji tu. Bah, metto pura waktu tabiccu malebba. Ya, apa maksudnya anak-anak? Nakagapa ko malebba-lebba? Pura sa. Ini dua tu tak malebba, wenni pi. Wenni pi. Kalau mana engka tau nasubbu kalimpao aga? Pura to biasa ya, ciladda na lettu subuh lo sappa ro anggotaku, allamang matinrona. Itu pura malam bakal sila na kasappai. Sanriki sapedaku, anggota i pale koro. Makalicu bui. Iseng ya, Kak, Aisyah. Oli itu. Oh. Oh iya. Ya, aga ko pisang. Biccu. Lima ka malebba? Pura matukku kan biccu. Iya. Bah. Pura matukki tu mabiccu. Lima ka. Iya. Tengko ni eppa. Wah, iya. Tengko eppa. Apa? Iyaro si dia wita memang tama lalo WC. Ya. Waktu biccu, kelas 5 apa SD? Tama lalo WC. Lo goncing lagi jur. Oh, mau jasi pa, jasi. Oh iya, mau jasi pa kan? Oh, lo goncing. Mari. Mari. Jolo. Nih. Maraja ni kero pura menggoncing aga. Allah, de pa lo buka lah tu makukue. Hah? De pa lo buka lah tu makukue. Iya, kayak tu jina. Okkoro, bola-bola engka tu WC na koro, serpena. Tama koro. Menggoncingi tapi pura buka, de. Ripa. Allah, biccu mo, Pak. Allah. Sisa anak. Oh, mau pikir pula. Iya, iya, iya. Menjadi muda nih. Kok kayak besok tahu? Iya, 9 tahun yang lalu. Buka tuh kasih, weh. Assalamualaikum. Allah. Allah. Ini teman kecil nih. Iya, ini sama Pak? Malupai. Iya, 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 iya. Hah? Masa nang yang kasapan dia? Aku minta ada aku hubungi jadi. Ni sudah kau, ni sudah kau tahu lah, sih. Betul, maka cukup kue. Allah, saya kurang gizi banget. Asal aja tahu. Tidak, tidak, kepala. Metona ya masuk lah. Oh, ada yang baru ini. Ini apa malebba? Apa malebba? Pada nak.